Tiprasa joto media ngai korbugni amsani lukurok tinisik jora bongni mangkethai maya ko naitui tongo abon bisingtui singmia horo sini babogoria nithani bo phuning phainai sing semaka bo boni mang haike ba boni mang kethai je naitumani thaini simi 1 kilometer ni laijak khani samani sing sarai boni khuktinyo khananai bo tini boni dia no tam nukjak hangke lamsogo hello khanabai di jotona khulumbai hayungni tino Tripura sarok jere wansa teng Tripura teng je sapano ta bongno yak jorui ang khulumo ang kaisa munchuni sago tini baba goria hapaimani ang asogoi nasikang ke jotono nugu dian khaya ke bebono nugu gar pore mia kaisa YouTube nugui tongkhangka ang tongmalia kaisa osainawi oni binoro thanglayai dian khalalayai jaga hakhurlayo nai hinmanwa bagui ang tongmalia pore bono borok hake khurlayai oromaya te kaisa ja khulainai oromaya te kaisa ja khulainai nai rutuklai tongma somoyo o YouTube nai nukmani pore ang tongmalia ani baba gori ano ang masungka sungmani pore ang naikya naimani pore nukha tini birmori Tripura dakmo bono bo jaga tong kisa phunurgadi baba gori hamani pore ani thani di ano kasapakya bini 1 kilometer ni mungko andaro tabo kaisa somnik haitongo tui bupra o jagao kaisa bufang kuakjak tongo bufang kuakjak tolabo bono kethai nukmani pore kana ang tongmalia kaisa sambadi pungtung jaspang tung takuk bukhurongno aingno sininai borok tonghanke ang bongno phuno jogajog khaihorei nasina phone number bai khang jogajog khlai sairiman porebo jodi sambadi ngai borok tongmaba ani kokno jodi khanabai thing nai borok ano phungasi chirino ano kokno viral khlairika kok grei ang kubui tongma ganai bagainya tini ang okokno ma saklayo ang kebono hamya sana bagaiya kebono tini oro asuk bosor ngai tongoi jodi ani thani baba goria phaimani ang kebono hamya sana bagai phaya ang borokno kaham khanya bagai phayo ar pore borokno tamkhe tisaitrang thangmano gomai tongmani tamkhe rotugui phaimano om haikemang se khanyan bagai bo phaimani jorabo nuk sokaba sairo soka angkobono khata teibaidi jodi thangai o jagao thangai jodi mayang tonghake ang byaktigoto tongo tawanadi bo somoyo tini 1 mas ba dire hasingo phono phobjagi thangmano ba hawphono phobjagi tongmangrabo toba ang nukha gamsa kanjak iri kamjali kufur chumjak om haike bini dires nukmani pore bini o jagao bono bekreng simi ang nuhur tongo tabo phono abo bagainya ang mia horo tongmai angai je YouTube nukmani pore khurlaima pore jaga khuri mayang ma bagai ang bono tongmai angai ba baba gori no sungai dian khaiman pore nukmani pore ang okokno saklaima rakha aw kok grei ang bo kaisa sambadi ni saimiya balaba bongni thani kok pirnai bo ni saimiya ba o bongni thani no jere sininai borok tongkhaka bongni thani pono taku bukhuk phuntung bini dara phungtung kugui phungtung bini munai song phungtung noi bini tabuk idea phungtung nei phun khaitini om hai unglai khangka ba tam khani ba para kaisa thangai naigra thung naima pore ang tongo hokongno ang sanani thangtini no tabuk borok segang rusokangka ang tam khachini ba ang tabuk nongno sorosori ang nukjagoi ang kuno borokno baji khalayai kuno borokno dalar khayai tini borokni sagoda mutai tong om haibo nei sajagoi tini borok baibo jaknai borok baibo sajaknai tabuk tabuni dino kubui tamno hun soito tamno hun kebo wansugui meyakhu haingaino mutai borokni sago phayo borokni sago mutai phaipurose o borok kahini no tamka kubui kala matrang nai tamka
o kaham no bake punungnai obo sob kisu ani baba goria jodi ano gian nama bagai ang tini asu joropono sopayu ang jodi ta kaisa kok sumung ga haisi a tabuk je takuk birmoni je thainai boni obostha mane bo bhayo boni bahake ksai rok tong hana bahai boni tabuk bo bhai nung boni bo tabuk ksai tong mani ga kaisa o jaga bo tui bumi tongo tieri hai or bufang kotorma kaisa ngudak tongo oboni ta kisa thang kono tui bupura o tui bupura ni gana wono tongo pensala bufang da bufang tobo gura gura bufang kobama butup tong manu huro engka ar pore engka bufang kaisa kuakjak a somoyono ha kuagai ba bin logino phaikena bos kang kuak sokona o bufang engka ro thangai bo dire dire thangte o jaga khosai tongikha om hainuk ta bono nung je nungmani ke bo busuk kutugo hai ka busuk sakao bo bhai busuk bo poriman hakoro khurke bono mane hai ka busuk tola or go kalaijak tona bo omo tabo bono manani thangate asu kuthuk thana nangya sadron to haino kise misa kara saba ba ri rok puno se somoyo nugjaki tongmano om hairok tongkhota bini pormano jaga ang pormanike tabuk je boni je a je mang kalaijak abke tui ni tolao da kalai naki ha bisingo da kalai tabo tui baino mixing jak no bo to pono pol bubaya khota bini sori wo ha go kasabaya ko ba kara sarong ni pore kono ri rok puno somoyo kupungjak pun mani manko om hain huri tongta tabuk ani mane tui bai ha baino dalok jak na ar tui da tong tui tongo oro kisa bumi ko tongo tiere heng tongo kisa sa o jaga wo o tam nai bufang kuak mani theke bonor tui jomugui tongkhata em haita a je bufang kuak mani bufang ya ko bufang tola da kalai naki bufang besaro mohai bufang besar kaisa tam nai tabuk hasingsa pol bu khangke je jati pono tabuk tui thana to kaisa lama nangnai play obo kaisa tongo yagra satni tabuk yagra satni kisa hapung kinarono bo kalajak om haita nuhmani engkau jaga bufang kaisa kotorma bisi tor ya siksa kotorma bufang obo tabuk gothei punung mano o bufang ebeke gothang punung mano tobo bufang ang kufur nuhurta bufang bufang kotor kufur bojak nuhuru omoni tolabon ukta abhaikeno saya ning yawi kwama tini thangnai business mi tini prai no mas kaisa katute ing to kan kakhani mano ama haing to kha gangke boni mang rok tabuk to kun kri khana ke bono tabuk je mano ning ke boni bekreng rok simina mano bahai mano bini tabuk mana ning ke bini bahan to malia bono kosok pura bini bahan kurukjak no mananyai bini bekreng mananyai bini risum je sumui thangmani obono kubuljak mananyai om hanyuta tabuk saima kana ke norok je khanai to khana je tamo je samani boni diano je kaido bo samani bobo to hanyo musung tui samani ya je bisas khalai ke norok bo naitugi mano boni mangno o jaga thangdi abono bagai lukurong no tamo sana musung last to kisa khanadi lukurok nong no yak juri khulumui sajago borok no haino saoi bukuk bai tongoi kolom tongo khata tongo giano tongo obo bai kaisa borok no ba porman potroma hake osomoyo kok sati porman chaimia sini bo utur tar di do porman chaiman pore nini nok ni punong tung nini nok ni mani khun kamagra thung nini nok ni jaspa no borok pun thaigra thung ba nini nok ni go ni nogo juti jaspa nang khangka apron nang chaimana sabo tamungya abo baganyo sekang ta sajokdi jengke nugma bagai ang mas hamase judi norok ani kongno judi nangjagai sajagai tongke ang tongo soyo masugoi tongo ang keboni thani tongya ang munchubai tongo ani baba goria munchubai kok tongnai munchubai salainai bo gosi phemani borok no muthangnai tini kelgoi tongmani tini sisayang tongmarong no bo sisari tubunai nei bo tini phaimani obono bo tabu phono gosi tongo ani thani phaidi nang srengnamu sungkhe jase kongno phono srengnamu sungkhe tini ani nogo ahaing tongkha ba ni nogo tini kok banglai tongkha ba tini ani nogo jespa nongoi tongkha om hairong no ka ang tongo ang bebangni no somolnami saimano engka baganyo lukurok
ani kongno khanai tong hangke norok ani kongno sajagai tong hangke ba tini jodi ang oro live nukjagai nongno samani tini ang sorosori ang nukjana musung ya tong tei tini ang nukjakha ang jodi bini kethino jora borok thangai ro tukui mai angke ang byaktigoto thangai jaga yaphang pa oro tong tei phun ang sahorei bongno kari nai tobo o hak wak jagole bini mang kethile kerei omono se ang khulumjago obose yak jorewoi ang khulumoi nongno sajago do jodi ang saya kok tong hangke samani saya tong hangke norok ano nakarjak di jodi samani thik tong hangke norok ano khulumjak di asungno nong jotono no khulumoi asungno paikya hangke